Baba Lao. Mbasha Studio. Utingila lishinu litamanyikile. Balibuja bona welelo kimba ni shinu ki? Ng'witanage Shigela onge Masayo Kiya. Ze super mwanaume. Ningila hangi na lyimbo lya changamoto. Changamoto jiliumiza nghana ha moyo. 2020, ng'weji go gadatu. Degelekagi hangi bona welelo namulomele mambo ga changamoto. Ha! Changamoto za dunia haziishi kila siku na mchana. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mchana. Kila siku na mambo mengine mazuri na mabaya. Kila siku na mambo mengine mazuri na mabaya. Asubuhi na mchana na jioni changamoto jiliza. Asubuhi na mchana na jioni changamoto zinaingia. Hata kama uwe hauna makosa lakini utapata. Hata kama uwe haujakosea utasemwa vibaya. Hata kama uwe mtakatifu fitina utapata. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mchana. Kila siku na changamoto mhya nghana. Ulu bulela, wila, ingila changamoto yingi. Naliyiganika jilefu gete, gashi nahene utubeja shene welelo. Ulu ubyalwa duhu giki lushiku ubyalagwa, lazima ulile. Ukizaliwa tu lazima ulie, sijui kwa nini. Ukizaliwa tu lazima ulie, sijui kwa nini. Wakati ndo ni siku ya kuzaliwa, unalilia nini? Wakati ndo ni siku ya kuzaliwa, unalilia nini? Ukitoka tu tumboni ya mzazi, lazima ulie. Ukitoka tu tumboni ya mzazi, unatoa ishara ngumu. Kumbe Mungu alituumba kihivyo, kumbe yapo magumu. Kumbe Mungu alituumba kihivyo, kumbe yapo magumu duniani. Kumbe he ishara ya ha welelo badugu bane. Ulu ubyalwa du lushiku ubyalagwa, lazima ulile. Kumbe gashi nghana iliho midamu. Naliyifikiria nayuzonga. Soselaga. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mchana. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mchana. Kila siku na mambo mengine mazuri na mabaya. Kila siku na mambo mengine mazuri na mabaya. Asubuhi na mchana na jioni changamoto jiliza. Asubuhi na mchana na jioni changamoto zinaingia. Hata kama uwe hauna makosa lakini utapata. Hata kama uwe haujakosea utasemwa vibaya. Hata kama uwe mtakatifu fitina utapata. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mchana. Naliyizukila ya habonekene, naulila badugu bane. Aho nali natali ndo, nilembaga ngulu nukula nugula ndege, na kutoola ng'walabu, na kubiza na magali, ali haha, nakula nashoka kuyuluhaluha. Aho nali natali nali ndo nene nayombaga. Aho nali natali nali ndo nene nayombaga. Ulu nukula nugula gali, nugula nulu ndege. Ulu nukula nugula gali, nitanunua na likopita. Nugula na tuleni nayubucha banhu kila siku. Nugula na meli nayubitila mu minzi nya samaki. Nuzenga na manumba ga malole nutoola ng'walabu. Ukeha nufungula na jibanda ja kubegeja hela. Nubiza raisi nujibegeja pye nzila mabalabala. Nutula na mabomba kila kaya banhu boya kukoya. Nufunya na sadaka mangano buli wiki mfuko buli kaya. Kunguno nabiza munhu nsabi jashile ja kulula. Naliyizukila habonekene bichane nalela. Naliyizukila habonekene bichane nalela. Ihaha nashoka kuluhaluha nduhu nulu igana. Nakula nashoka kuluhaluha nduhu nulu igana. Gashi nakabona ikoya kabonekene kumbe shida mtupu we. Ichangamoto badugu bane jile lisiti. Naliyifikiria nawe changanikilwa ha ngholo. Buli badugu bane mambo mingi shi. uti na makosa, wikuta ya kusanga mihayo ya kuyushingisha. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mcha. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mcha. Kila siku na mambo mengine mazuri na mabaya. Kila siku na mambo mengine mazuri na mabaya. Asubuhi na mchana na jioni changamoto jiliza. Asubuhi na mchana na jioni changamoto zinaingia. Hata kama uwe hauna makosa lakini utapata. Hata kama uwe haujakosea utasemwa vibaya. Hata kama uwe mtakatifu fitina utapata. Changamoto za dunia haziishi kila siku na mcha. We. Iliho midamu nghana ya ha welelo badugu bane. Amisho yahalolaga galitogeza masada mbalimbali, mfano gutili korona, yakuyushingisha badugu bane. Mambo ga ha welelo gali madamu. Shindikaga, Richa. Baba Lao. Nzogo pole pole. Mbasha Studio. Nzogo pole pole ya 2020. Ningila nalipya hangi ya changamoto. Nitanage Shigelonge Masayo Kea. Se super mwanaume. Wapi wachezaji? Wapi wachezaji? Ipangagi ha nsitali, tuyugema kupoteza mawazo ga ha welelo. Tugemagi kubina banyalali, nulu tukagema kwitula ginehe shibaba. Yatutunda chene welelo. Wapi ludailo lwa nesi? Wapi biki mashine? Wapi mtaalamu wa pesa? Wapi Super Nyankole? Kijana wembamba kama sindano. Woduta pole geko. Wotingila ng'oma ya ntemi. Wapi producer Makili? Mwite Felix. Baba Lao. Woduta pole geko. Ali wapi mgonga nyama ng'ona liko? Wesaga pole pole geko. Wapi mpangaji wa sauti? Mwite Dinga. Ndani ya Mbasha Studio. Hakagongwa henaho. Woduta nyuzi abatale. Badugu bane lekaji nghana. Ra! Wogusa pole pole geko. Wopanda woduta. Wopanda wodutela geko. Wapi ludailo lwa nesi? Pandagalaga. Wapi biki bashila gukobole gusaga? Wapi mgonga nyama ng'ona liko? Wapi Super Nyankole? Wodutela pole pole geko. Wapi mtaalamu wa pesa? Woduta. Pandagilaga. Najitume mhala jane, jibagishe pye abashabiki bane, abashabiki ba ng'wa Shigelonge Masayo Kea. Ze Super Mwanaume, jibapandike pye abose. Nemelaga hangi, nane bugakamba wishimba lya ha nghele. 2020, woduta pole pole Felix. He nghoboko, yemelaga ha biti ya ngalo. Ra! Pandagilaga. Woduta pole geko geko. Pandaga hangi. Woseboka pole pole. Wodudumeza nyuzi ya batale. Lugendo luba kulisoma. Nalabo kutumija. Nalabilo kutumija yaya. Ututapule giko. Ututumija nyuzi ya ngalo. Ututapule. Ra, ulishindikaga, ututapule pule giko, ututela pule giko, wapi bikimashile ya kukobola kusaga, pandagilaga, wapi Lodayilo Banesi, wapi Supa Nyankole, wapi mtaalamu wa pesa, upandagila giko. Najitumage mhala jane, jishika ha senta Buloma henaho. Jimpandike Yohana muna Ntuzu. U mogi o saluni ya ha Buloma. U mogi safi nghana. Jimpandikage mhala jane. Badugu bane, changamoto ja ha welelo jili nyingi. Ya kuyosaga kusikitika duhu imo. Ya kuyopenihala badugu bane. Ututapule, yanafunye ombi ku basani bichane. Badugu bane, twimbagi mimbo ga kuelimisha na kufurahisha banhu. Amajungu tugalekagi. Yanile lya ng'wa Shigalonge Masayo Kea. Ugakamba wishimba lya hankele. Ze Super Mwanaume. Niko ndani ya Mbasha Studio.